Hii hapo sana Longwani. Hii hapo sana na kunyoko watoto wele. Ile hivi. Iwe. So kumana. Mlikwete wana maroon. Ismail nakafika ni wewe. Mama na vijana kale ni kwa hapo. Oye kangeli. Wa stendo pano haya. Ni kale ndio. Kuna ase kama bade. Taule. Namba tamu na kufula na kufula. Ewa chinja penka. Mchinje. Achiruba. Isa. Tiwa papa. Tada. Kwa woneka. Mufule kona mastokini. Ndefura. Bachapa shinga pusho kufura. Ndetera kona meshi. Mwine pone meshi. Oh, nice. Nema stokini mfumia. Fumia niko dai kuli. Kurebogo. Nice namba ni. Kurebogo. Karibu. Nashikabi kama un sapato. Kapawa. Jacinta. Akokola sana huyo. Jacinta. Chemuko kilipanti kankola sana kunto. Basanga tuamboko mapa bait penka. Jacinta. Baby. Hello. Jacinta. Jacinta. Muri fia wino, mwakara fia wino. Maombe. Muri kwanje. Wino. Just taonje vile pati kudine bantu. Iyo, Jacinta. Muzibana na Kamba kulibeba mino ushishita muzibana. Mwachoka kuti. Nachisa mkuambia maraiti ididi ya kuna wamia kwa shareli ya edide shupa sana. iwe malaiti yonse yasebenza. Wozo wamia laiti. Awe ididi ya uku eli ya chile chitakwa chitide kapa. Pano after ashitapa uboda na wamia kwa shareli. Mane veni funo ziba ni wakuti uyu achita chani mnyumba. Iwe ulondolole noti unkale chape munga ndiwo sokonezeka. Unavale no vale. But inji me emergency but ninde Zulu. Electrician na mabalaso. Mu bedroom anda ni mwezo rungi salaiti. Ili ya kulasti kuna bati shishipwabe. Kulasti? Yeah. Unachile kakafe. Jacinta. Ku bedroom yake. Bati nshiri nenga. Kulina umbi wachile kaka. Iye. Achika tijine bao. Iwe, na. Iye ababana aba. Fuma. Isa. Batatanishi. Amoja batatanishi. Kuli ya shu. Mushira kushana nini? Utaunga puisha. Utaunga puisha. Taugene kwa vile chitika. Fisa. Batatanimu. Wafi mwafati. Mshawangu. Bali banji munganda musambanje. Bali bo bilo langa. Ero tawasami dalu sana. Mshawangu. mwana. Amna. Iwe. Amwe mwana oyo. Iwe. Awe mwana. So iwe. Ushita chani muno mnyumba. Ngai? Achika tilile Nati bao. muri monse hapa. Achika tilile bao kuko. Mshane. Baba nawe. Watu wa mwamba. Ngai? Watu wa mwamba. Ashufile ngai? Watu wa mwamba. So iwe Jacinta. Iwe. Yule shaini ndolele bale Irwaka nikamukuru chabe bati mutu mulibenzero. Jacinta. Wow. Kuleta aba bamuna aba ni wamene wamena mulete saka kangwa nukamba. Bagawana na bedroom 1-1. Mulipena vo vala mankana mashoti mchoka mu bedroom yanga ini. Na wamuna banga. Balongwani baby. Bazuna ngokuthi konsende. Iye. Iwe kasabini.
Bwera. Kuno. That's not ngwera. Iwe, nanga after Sabina kasta sana. Iwe. That's not ngwera. Iwe, can you come back here? Bwera ukasikia. Ero mwabaona abana bana. Eba chiba babiri aba nebo na Unafanya parents man na nsoni mulibe. So, waona vamili kumachitika pano pa nyumba ka? Mlango, sisi, kambani koni na wa Jacinta. Mwanamba brother Jacinta sure. Gamba chiri mwana muno. No gaiba nomuntu mupatu onse bya musanga uraleta musanka munganda. Amra. Mutaoni muno tabori mburi muminza. Mutaoni muno mpata bane bwa twaleta musanka munganda bonse babora achani. Bora usondera. Masanga. Mwena musanga minzi kuya Tajigo. Kamba muntu mupato twayiha mwana ponya mwasonga yakumuzi abulo mpumona abawushi kumona abawushi weta musanka arasi. Warangoto tuliwo. Abalabo bapatula meswanga bapugiwa. Muri masimpa kumimya gatembuti ninkunkugwe muri kete muri mwaona abura atari yenu Kamba marumbu aba. Na muri barumbu muri bashobonse nyo badara nyo. Mama rumbu musaka marumbu aba. Mwatuzura amesa kuti matingwa nsima ya mai ashuwa muri masimpa. Soke babantu aba muri masimpa. Mwatumulala igwa ko muswa. Bawusoko bali bajipona watu abo tuya. Tabagope kabo ni waliko ni matajitezi yonse kuti munjire mungandape. Muri butinyo badara nyo. Kamunyaga ruja kumasama kama box anga ni draft. Bangana kutora kuntorongo. Kuntorongo asunu balenda. Bodi ya mutabare bipe, mutabare gesi. Oro tuzurame so mbutu wapuge washua. Munka kuntorongo kunacha muti. Muya kuntorongo niyo. Mwangwa pia. Yo badala. Kwenu mbumupona mbono bazwa baraba nyoko munjisa basimbi mwana. Mama rumbu musaka. Ina murumbu wabo kuraba mani. Buramana muya matongo sunu matonga sema. Kashishika. Bantu fye bantu kwati wadu mwengi pamora kashishika muri kuno. Tulina meeting muno tamule bona bomba. Uwe wachi meeting mugala pana pana paktu kwata meeting pana pangada. Munabo bana tu. Uri bamsangusha ni muwe ome. Nanga imwe ni mwandani. Ine ndebone mukashwa bane bana Zulu. Abani ba Zulu. No mwana fye mukuru barume banje ako. Bazulu ndi mwokwatira. Izo sonte kupanga. Bazulu ndi mwokwatira apope muliri. Kapena na uyo no kwatira na. Mayonesha upa. Mwe mfakuna banje bapondi nani kwa. Ureka na tutaungo papu. Ali upire impact mupongoshi wanduyo. Olike no mupongoshi wanduyo. So waona hiyo. Bana bako aba vandoleta bamuna mu nyumba yanga, vandoleta bamuna bokwatira. Mwaona ka? Mami, ona. Hapa ingani tikali kusorting out mumvera make Jacinta batenge bana bakwa tieni kwa nyamkani hapa mkambisane nabo tieni kwa nyamkani bamla tieni mtandizini ngeleta pena kuzivi Andia uma bana tabarire me mtitandizane huko ona niko Munde telekwenda imwe gentlemen mwamvera ai mwamvera vonse anso nakondwera maningi kuti munali na kuvomera pamene wanali ukamba kuti no imu pamulandu wamene mwapanga mfuni kuenda ku polisi kaidi mwezi mwavomera polisi nebo na tranda tinineri trishans muno munyumba ni trespassing yamene mwachita ine Bamana bantu imwe nati bamana nebo na chimituntu mara imwe sizomvera kuti namukura muli kwatama no sizomvera kuti benzo kambati mpali mulandu wamene mwachita mfuni kuenda ku polisi mwezo vomera no vomera te sindi mwamene mwezo vomera achachile bamayo wakolodesha wachana subiri na patufiri wangu polisi Tien nyamka. Mbona imo polisi shani? Bafuni kuenda ku polisi. Sibanga bwen ni trespassing. Kwa dama no. Mbona ufuma kukula ibika ne. Tien tikazienda. Na tien tikazienda ku. Keni abule iya. Vija iwe wenda. Tien. Vija kuvala kwa mne vasala vija. Ndiye evidence. Mami, vija kuvala kwa mne vasala kuti. Ndiye evidence. Tien tikazienda. Numa evidence shade kinkwende cha. Vaenda kunyumba kuti. These are going to the police. Tien police.
Apa mwe wachitunda patunda topya pamo. Wenzomvera bakamba nokamba popaje kuti mufuni kwenda police. Na tell police. Mkwai.